Hello, U Tung, tunai thuzak maw, hih Zampi ah ZRA ten khuasung mite satgawp cih zangin maw, hih munah pen Zampite zong ZRA lam, nainganyi lam a uk mahmah dingin mu vengin. Nidang a kipan ZRA ten mipite a satsat uh maw, in tun zong a Zampite na lengin zong tuak hi ven, tua tawh kisai a bangci muh na hia, nang gen dih o. Tua bel i gen kil pek a ka gen e, ZRA te in a mi dawm vet lo hi ka ci e maw. Kuamah zah vet lo in a, amau ut banga amau thau tawi ei gamah amau bek mawi cia maw. Tua banga sem hi ka cih det e. Tua mah banga ei Zomite sungah ZRA te pen daupai lo ding hi. A mi hih dan tawh lipkhap khuai hi, a mi thah dan tawh ka cih det e cia. Tua rana tun zong ngalbual a, a mi thahte khong uh kigengen, mi tampi zong lipkhap a hiang a, tua khit teh ci mai ne, i Facebook sungah dingin a kilang mahmah na Tuimang Vung Pau gen zong tua khat a manna khat amau khuapihte i mawtaw hawlpa i a sat khawng e maw. A tua khawng i zel a tun tua mah tun a Zampi a mi sat zel cih khawng tua tan nem num den a om mawk uh e maw. Tun sat hi le zong thuhilh dingin mete amau sat lum dawndawn cih dan maw. Amau a nuntakna Pasian a kem bek ci mai ne, amau sat nai le pen si mai ding e maw, kia la. Hih banga i minam sungah i cihcih mahmah minam dangten ei Zomite hong hih pen ahi ding mai vaw. Ei le i kih pen tua zah zezen pen val khong lua hen a ci. Hi sa lo maw? Hi ven, hi ven. Tua nidanga ua a pu zi Sulupa Nang Go Lian in a gen, CNF ten ka pa dip tu mi a ci khong lam khat pan en leng CNF te hi bilbel ai, ZRA te tuk bang hi le nang mawh mahmah den sina. Hi ven, hi ven. Ka ci nopna a minam a deidan lo na, ei mi le ei sa cih dan nangawn zong ngaihsut a nei nawn lo. A ut banga gamta mawk uh e na ci hia. Tua ina hih thu pen tu laitak Zomi sungah a diakdiak a USA ten a ngaihsut huai mahmah. Amau mi sat mi vua mi that den keite panpin a Zo mukmung khut tawng i cih pan hong hon zo lo a, hih zan a hong tak mawk uh pen ngaihsut huai ta lo ding maw. Na ci hia. Hi ven, hi ven. Takpi amau a ZTV nangawn ina gen ngiat a, a gen ahi ken a Zo mukmung ko hi lo e maw. Ei sungah hih zah taka tatsia i minam sungah bang hangin panpihpih mawk uh hiam, hih thu pen ngaihsut huai ta e maw. Hih lian a ken tawmkhat hong gen leng. Hih lamah i bang hangin hih lamah ten panpihpih mawk hiam cih pen bel question om maw. In tua le kei muhna hong gen pak leng hih lamah te zong pen a panpihte zong pen migina hi kei in hih a ngap lohte khong uh, bangcia hih lamah zong gina lo maw, bang hang hiam cih leh amau kumpi, USA kumpi nuai a Zomite sungah thu nei nuam in mete. In mi khong a hazat khong uh, amau thu nei nuam in Kawlgam puak kik ding cih khong pau au au in. Den, hih lamah ka gen zel dan mah mi innkuan sung khong a toknawi a susia a hazatte uh maw. In thang a siahsiah teng mah hi na maw. In hih lamah te zong mi gina lo teng e. Takpi e, hih bang khong tua Zampite bang ci phial leng in na pu sia, police sia pen Lian Kap Thang bangin panpih cih taka panpih hua a hausa pau i tapa Sian Lian Pau bangin panpih. A yang Zampite hih zah ta sat cih khong khat veve te ngaihsut te. A Zampi le Zampi nangawn tua zah donga a kisingsat kei cih lomlom na ci a. A tuai ve ka gen nopna in Zomi it. Tuai ten na panpih mahmah hi maw, Lian Kap Thang bang pen ZRA le a sihpih ngam, Kawlgam bang le ZRA le galkap a lut lian ding e. Tun ken hi lai mun tua a zi pen phaisa te hia, tua ngapik mel mi me pen ka cih pen. Bukphil te phaisa te hia. Phaisa te. Hi lai mun a pen ka cih nopna amau i Zogam a di Zomi a di nasem cipong ina in amau khua sung zong en leng tua dan hi na. Lian Kap Thang te khawng in hi Indianapolis a zong amah bekin thu a nei nuam e, mun khempeuh ni a taka pau an kin e. He a zampi teng in uk nuam in thu nei nuam ci dan hin. Tua na i hi lama thu a neih nop dan mah vua, a khua na leng vua maw. Thu nei nuam a mi khong vua vua ding e. Khualam om le zong gina peuhmah khente ak gugu ding tawk hi. A tua banga mi kisat nading zah lianga ngaihsut huai e. Aman a gen cia nidang kei theih lai bang a ZRA le te thupi gen mahmah. Tun a thupi genna le a nasepna uh kituak na sa hia. Tun mi hi banga a zampi khop mite sat ina aman koi ci ding na ci hia. Hi ven, hi ven. Za za panpih khat ai maw, hi Lian Kap Thang zong maw. Ken thei hia. Hi ven. Indianapolis pana Lian Kap Thang nak panpih mahmah hi ken thei hia. Tun ZRA le te sat uai a zampi tei lo maw na ci. Hi ven. Bang hang aman tua za panpih a sum le pai pia bang hangin zampite sat hiam cih pen Zomi bup in na ngaihsun uh tua thu maw. Na ci a. Hi ve. Ngaihsut huai e. Na panpihte uh, hong panpih lote sat ding a sawl taktak mah na uh hiam a ci nuam e. A tua. Gentehna, ma sun bang, amah panpih lo teng ZRA le satsak ding cih bang khong. Tua dan khong ngaihsut khak le khial mahmah ding e maw. Hi ven, hi ven. Bu Cho Khen Nuan pen nang let mahmah, a let mahmah hun a, thauh lan zi tawh na khen pau se bang, amah a zakiat hun om le le maw. No tua hun tung ding leu cin na thuak ngam ding hiam na ci a. Hi ven. A taktak a Lian Kap Thang mah na ngaihsut huai e. Zampi a mi kisat cih lawmlawm. ZBC mah a puankhia Kin Khan Khual khua zampi mi ZRA le ten sat cih ZDA le ZDA kisat cih mawk pen tua thu neu sa kei ve ken. A hai lam uh, a hai lam uh kilang tektek tai lo dia. Z le Z kisat ding cih mawk thu neu nawn lo e maw. Zampite sat cih se pen midang a sat sang thuk zaw e maw. Hi ven, hi ven. Doctor Kin Khan Khual in a Zomi cih deih lo mahmah ahih man a pawlpi a taikhiatpih pen a yang tun a Zomipih ZRA le ten zampite sat ek cih mawk pen hi thu ngaihsut huai ta lo ding maw. Na ci a. Hi ven, hi ven. Ken a ko hi lo e. Ci nop. Ka gen nopna. ZRA le te gina lo hi, kuaman panpih phot kei un. Kuaman panpih kei un. Amau sep ding na a septe uh pen mipi a ding phattuamna cin zom cia zom om lo hi ka ci ci tua na thei a. Hi ven. Tun na Doctor Kin Khan Khual bang aw bil sa mahmah ni maw. Na Ui Khai, Pau Khan Khai tak aw bil sa mahmah ni bang. Zampite sat ngam ci pen, zampi ci pen. Cin Sian Thang NLD tawh kipawl a ZNC, ZCD nangawn ah a sih pante khop, khuami kisat liang cih pen i Zomi sungah a nak zum huai lua e maw. Hi ven, hi ven. A khua ve khua pam gentehna ko khua kan sau zang te kong sat hi liang thu khat e maw. Zampi mi taktak a kisatna thu pen Zomi bup in bang hang ngaihsun thei lo dau hiam, hi thu pen ngaihsun ta un maw. Pasian in awi nawn lo ei cia khut khial ding a piangsak ta e maw. Na ci hia? Hi ven, hi ven. A khut khialhna uh neu nawn lo e maw. Ama khial ngei lo hi aw, ma a khialhnate zong kigengen, kigengen ta leh tu tungah zampite takpi nangawn a sat pen ngaihsun lecin Zomi bup in pa nei, pua nei, Kim Sian Thang ah cia kigen ngakngak. Tua i pianna khua Zampi khua mite kisat cih lawmlawm bang hangin ngaihsut thei lo ding na ci hia? Hi ven, hi ven. Hi zah taka khialhna thu pen ngaihsun un tam maw? ZRA te thu pen ngaihsun un. Ken zong nidang a deih lo hi, keng deih mah ing a, iang a gamtat sia lo lawmlawm hi, hi thei lo hi. Ei Khristian mite upna tawh kituak bui ka cih det pen hi na sa hia? Hi ven, hi ven. Mawknak zang Bungmual Hau Tungtun Zampi mi sinsen Kim Sian Thang khua Zampite sat cih lawmlawm ngaihsun o. Na ci a. Tua hi ve. Min nei, bil nei, khuak nei khat in tua thu thei sam lo ding maw? Hi ven, hi ven. Tua hi. Tua hi a tuamtuam nong dot teh nop leng dong o. Ken hi thu a pen, ZRA te pen a mawhsak bil lo. Nidang a sep ngei teng uh, a sem den huai cia hih thu pen Zomi bup in thei un la panpih nawn kei un, ken a ci nuam hi. Hi ven, in hih ZRA nidang a kipan di tua tawlanji hun sunga kipan pen i en i gen toto hi na, a hoih lo lam uh le a tatsiat lam uh maw in, ngalbual a zong mi a thahnate khong uh, tua le tua gen khin sawt nai lo hia, Tuimangte zong sat maw, tun hia, Zampi, cini siang gen ni Zampi tua i ci dan ma, Pu Cin Tuan Thang min hang a zong pen. Police a pan a nga cihte khua hi lai se. Tun Zampi ci pen Pu Cin Sian Thang hang a zong, en i zahtak maw in Zampi khua i lam a zong. ZCD party pan maw. ZNC, ZCD. In thu na mu in a tun amau pen bel, en, ong lawhcing ding zong deihsak in a iang. In ZRA te gamtat zia le amau i kalsuan zia pen en hoihsa ngiat lo, mansa lo, tua khua zong a gen hi na. Tun amau gamtatna lian pen bel tu laitaka, Zampi khua mahmah en za a za ZRA support tha pia in te ka cih hi na. In amau khua sung mah in zong tua dana sat le vuak na tua kina in amau nidanga, Puitete, Hualngote, Hualngo gal, Pawi gal a cihcihte uh hi nawn lo ina, khuasung mite mahmah tua cia a vuak ciang lamdang sa mahmah hang maw? Tua hi na hi pen bel i en zong a ko nuama a genkhia hi khang ina, in a thu dana i gen in ei bel, mi a gensia la bang. He, a thu tawh kituaka ei a gen hi na, tua pen, poi mahmah ZRA te kalsuan zia poi mahmah hi thei le kei lungsim khansa ciat ong gen leng hi lama, Indianapolis te bang kei bang ka theih pen hi pa ina ZRA supporter te i kei hi om khai cianga maw. Hi tawh kisai a pen i Lian Kap Thang te khong hi lai a, Sentawng cihte khawng maw, hi Zampi lamte, Bukphil, Thalmual cih khawng, om kawikawi in cina. In tuate khawng zong mede i kalsuan zia hoihtakin, ngaihsun pha un cih hi pan gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hi USA i gam, ei gam nuam pen a om, khualamah i gam mah, i unau i sanggam ten ei pen bel muan le suan ang neih hi kha ding maw, a kuamah tek tua i ciang la lungsim picing tak ang nei le uh lunggulh mahmah ing maw. In tun hi lam pan zong, lungsim hehna ultungsak lo ding ina, lawm le gual lang bawl nopna, gal bawl nopna, khim le pam gal bawl nopna tawh nainganzi politic semin Zogam a ding cici lo zaw ina, i politic cih pen bel ei Zomi ten kilang bawl na di, kikhen thang na ding cih mai sa ina pen politic cih pen bel, gam a kepbit na ding hi zaw maw. Tua le, minam pen, minam i kep le zong minam pen, lungchung mu om na ding in miten a nawngkaisak theih loh na ding in nuamtaka i nuntak theih na ding tua deihna tawh, a kilam hi cih kei politic muhzia maw. In tua dan ahih ciangin ah bang lampi, bang lampi zui zong a mihingte lungnopna le khamuanna kilunggulh tek hi na, in ken thu nei ding hing cih, thu neih nopna ultungsak lo kei ni cih pen bel ngaih i hi pan zong gen nuam mahmah ing maw. I sanggamte vive cia maw. Ai luai he. Tua le i en amau huai kei veng. En hol lo ve, i gen ciang zong amau i tat zia pen gina lo luai cia tua i gen ciang a i thugente gina lo tawh kibang a. Amau tua ran na ngaihsun mawk e. Amau ong gina le en zong hi pan a pahtawina a pe ding e. En tua ran ni lo na. Kikhel ding e. Amau. Ei, hi dan i support pen piang vet kei, hi dan i thei kei, hi dan tawh leh i Zomi mangthang ni ci a ngaihsut thei ding a hun lua ta e. Hi ven, hi ven. Gen gen zong kul lo, hi zah cianga dinmun pen a theih kei le bel na khiat mahmah ding e. Tun Zomi movement cih tawh zong pan la mahmah ding in um maw, ing maw, in a tamzaw ei Zomi USA gamdang a omte pen bel Zomi mah a kipom tek hi maw. In hite a zong kikhenkhen a, i lungsim ah i kampau nate khong a zong khen bawlbawl kei ni cih maw, tua a kuamah tek a kizasak nuam hi hang in ah. Tua le kong dot nop khat ah, a dang khat pai leuleu ni in ah. Sia Do Khup vai bang ci mu ni a, tu nama beng, Zogam ah om ei hiam video kizaih ding cih khong za beng in hi mun ah kei ngaihsutna Pasian nasem khat pen video zaih ding, zatlang bawl ding khong a buaibuai ding hi kei sa bang aw ken a, Pasian thu gengen hel la, tua in ah mipite in video zaih in hi dan a, a nung, video zaih dingte in a nung a zuih ding hi zo lo maw, ama i dinmun, ama i Pasian nasep zia ding cih khat i dotna ang nei ning ei, tua ang dawng ding aw. Video zaih nuam ai le bel beng kung teng zaih hel la, Zomite lakah hong khiankhia le maw. A zaih nuam taktak ai le maw. Video nei a, ken video nei ing, video zaih nuam ing a cih le maw. Tua inn sung ka tawng khawng a, tangthu tuanthute a zaih ang, tangthu tuanthute i deih loh mana Khristian kisuak hi ven a ci a. Tua in aman beng dei khawng zaih ziahziah, beng la khawng naupang ngai a kua pitek putek cih pen a zaih kei le bel i pa zuau pua kui vak hi lel dih e maw. Na ci na. Takpi e, tua mah i zaih sawmna nunga ka gen, lai nana innpi a phi ka cih pen puah sawm nong e maw. Puah kik sawm maw. Tua puah kik sawm na tua sakhan a ciah nop le bel beng a zaih ding lo ngal dang om lo e maw. Tua beng kungte zaih ding, beng late khawng zaih ding, beng a sum thalawhte khawng zaih ding, tuate khawng interview a bawl ding e na ci a. Interview bawl ding tua khawng a bawl ngam kei leh tua ama i muk cih khawng pen zuaupi e maw. Amah Pasian thugen hi ven, amah gentehna kei banga Pasian thugen lo. Kei bang hi leng bel tua thu khat e. Amah Pasian thugen a la khawng phuak a cialpi khawng bawlbawl mi khat in tua beng vai khawng zaih ziahziah a, beng pak a hoih zia i zong a ne leng hi ci ding mate. Gentehna khomun khawng, ere nua singkah khawng a hoih zia khawng a kinek mana mit ei Adam le Eva tungtawn in ah samsiatna thuak hi hang cih khawng tua zah a beng khawng hong zaih ding e na ci a. Pasian thu mai le maw. Amah kei ngaihsutna tawm khat hong gel leng. Beng khawng zaih ding in ah tua le hua beng hua na nasemte khawng interview ding in ah Jesu gumpa le honpa a san theih nading, kikhel nading le hihte pen bel Pasian in deih lo hi ci ding, tua pan a hih beng lo zong a kikhawh nawn lo nading tua le tua tawh kituak a, mailam ah beng sang in ah hih dan khaici tawh laih zaw ni ci a kipan in hong khahkhia ding maw, in Pasian thu mah tawh hong kalsuan ding maw. Aman tua khawng a sep kei le bel tua a muh bel hong mian vet lo bang amah pen hong kithal lot lel ding maw. Aman Pasian khem e maw. Kha ding e. Tun bel zaih nai lo e. Hong zaih teh a muh pen tungah mu ti ta ding e. Hong kilang ding e. Tua le aman, tua ve ka ci en bang se maw. Tun i gamah beng hi za tam a diakdiak a tua India lamte bang in ah lungphona hon lak hon nang mal luai maw. Tua dia. ZRA te sep hang a i zah ciang a thuak uh pen pilhun mahmah ta e maw. India pen a taktak a ei gam a i thuak na ZRA pen India lam a te thuak na pen ZRA zaw hi ve. India lam a masa zaw e maw. Amau a gen khia ngam lo bek hin maw. Amau thuakpi tak thuak ta thuak hi te en a thuak pan hi maw. Tua khawng pen ei mi ten thei tel lo e. Tun pen a mi vuak, a mi sat, a mi thah khawng uh cih pen bengvai khawng a gen om le sat ding e. Hoihsak in cih le sat ding, vua ding hi mawk e mau. Amau Tonzang lak ding cih khawng pen thupi sim lo e. Amau mi sat sat ci leng, eite ni bang sat dingin pammaih, lawptak lo dia hong sat nuam a. Hong man kha hong sat nuam lo. Ei ang eite leng tua dan sat het lo leuleu ding. Ken sat sawm kei ve. Sat kei leng hong ni khat te si lel di ve maw. Nak si lo mahmah di maw. Eite ni bang tua sat dingin pammaih hong sa tak lo dia. Gol mek nuam lai di. Na se dak le te tua. Nung Facebook ka mu 1.4 billion Powerball ci ma suin ngah le Zogam uksak ding ci. Ngah mawk in takpi na uk le. Tua dana ZRA le te lungsim pawt in mi he pawt that di zene, na mah lu suh lipstick un maw. Ama na le kha cihna maw, tua mi post maw bel thei lo. Ken amah a vui pa ni lo e, amah a gen sia lo e maw. Ka cih nopna. Mi pen i panpih nop, i panpih ten bang sem hiam. Amau hangin a en bang gimna thuak ding. Tun Khen Nuan in thaulanzi deih taka nasia taka sem ai maw Kawlgam ah. Khen Nuan a kiman te Khen Nuan nungzui te nak thuak maw mai tua pen i ngaihsut hun mahmah tai maw. Amah kimuang mahmah Kawlgam bup ah. Min zong kihta mahmah a hiang hun khat te a panmun len zo tuan lo ai maw. ZRA le te len zo takpi ding maw, len zo lo ding cih pen ngaihsut huai veve ai maw. Hong kizuk ding cih ai lo, ai ciang ngat pen thuak thei ding ai maw. Tua Zo Mumung zong zo lo in bang cin let zo ding. Amau khuttawngpa cin khuttawngpa zo lo i dah. A ut ut a ciak nuam pong e maw. A hiang hi thei lo e. Nidang a pi daw ta kihau tong khawng cih gengen tun a gen ngam maw hi a. Amau buangmual le nak zang le buangmual hak hal tum uh teh a pau ngam uh hia, na lulun te khawng uh na ci hia. A taktak a USA pana tei thapiak le panpih mana i gam nak siat lo mahmah hi pen phawkhuai mahmah maw. Ni khat ni teh a kiciamna uh UN a ngahna in galkapte hoih lo hi a kici ciatciat te kai ciam maw. Tua thu pen phawk leu ken deihsak ing hi. Tua thu pen tuak kik ding, amau teng kileh puak kik ding. Tun zong a lawh sam det nau tua tun a huate zong a mi sat nuam lo, mi vua nuam lo zong hi lo ding. A kiciamna bang a tangtung ai ciam au. A hi lo lo a na gamta khai lele. Tawm vei nawn lo e na ci a. Tua. Ka gen ciatciat den ai, ZRA le te gina lo hi, amau sumbawl bek hi, amau a ding bek na sem hi. Ei Zomite itna lainatna tawh na sem lo hi ka ci e maw. Tun Sia Do Khup hong kipan video zaih ding move ci mawk e. Pasian move ci le bel tu khat move ci khong hong zum huai pek mai. Tun video pen Pasian nasem khat ahi le, Pasian thu pen hong zaih bang cia, Pasian tangthu a sutsut ding na mei ve. Eima ku pai, eima le eima i tangthu sutsut ding hi lo ve maw. Tua e, tangthu sutsut ni ci mawk ding. Tua le nasep hoih i sep le pen i sih khit ciang tua pen ei tangthu min hong sutsut ding, i tu i tate hong sut ding hi pan maw. A tua e. Aman move zaih ding ci mawk, ken a mu nuam zen, bang move, bang hong lak ding hiam ken a ci dia ni. Amah Pasian thu lamah kei sawm lo, mipi lamah kei sawm a tai zualzual mawk e. Mipi lam hi lo na, ZRA lam ci aw. ZRA lamah kipang ina zuau thu zaih de. Thuman ai le beng kung a zaih ngam kei le a zuau pi lel di. Tua a mu pen nen gige o. Tua a movie pen maw. Beng lak hun, beng cin hun, beng lei khawh hun, beng lei khawh hun, beng lak hun, beng cin hun, beng pak. Tuate a zaih ngamte le tua Sia Do Khup mu pen zuau mu buih bung zuau khup hi. Ken amah a do hi lo e maw. I zaih nop le tua dan zaih ding e, tua pen amah na zaih ngam le ei ken zong tha pe ding e na ci a. Ken a huai lo. Aman Ama muhna a sepna pen thuman hi lel na ci. Thuman tawh. Upna vai, up lohna vai zong hi lo. Aman tua ta zaih ding a le bang zaih ding. Tua kima piang bang a beng bek hi ven na ci. Hi ven, hi ven. A zaih ding thu tua hi lel. Tua pen a zaih ngam kei leh a zuaupi ding. Tun gentehnan ama i zatlan ding, a movie, a video ding pen gentehnan ama i tangthu nidang a, a siat lai a, a piat lai a, a nuntak zia hong zaih toto ding. Tua pen tua piatte zaih tak zong e lo ding maw na ci. Ama zu tua piat ing cia gen den kei ven mi kiang. Tua zu tawh a piat hun zong zaih ding, tua le tu lai a te i a beng tawh a piat hun zong zaih to ding maw. A zaih ding e. Tua a beng a zaih kei sese le bel amah a zo bekbek hong hi ding. Huih bung tawh na kisem thei nawn lo ding. ZRA le ten mawng tu me li lian nei lo ina. Ong pe leu cin ko zong kap thin uh a cihte pawl dah ne maw. Tua mawng tu me li in thum nei a, Zo Mung Mung ten a matsak ve. Zo Mung Mung ten a ut hun a Zo vok go, vok go yen, kho vok go, tu khiat, a ut hun a nunga khiat ek ek le le maw. Hi lo ciang nak sih lo ding ve maw. Zuaupi ve, huih bung bek tawh gen ve. Tua dan hi na, tu na i gen thua, bang hang hiam cih leh, mi na panpih nop leh, a sia lamah na panpih teitei leh, no innkuan sungah ong tung ding leh, na deih ding uh hiam cih, tua thulu khaipi ci ne. Hi e, hi e. Na ci a. Hi e, hi e. Tua sia do khop zong a ko tel ta cih lo, a ZRA le panpihte zong, mi sat mi vuak cih khawng pen, kilawm sa lo e maw. Amau zong, a gamtat a khek a khel kul e, sia do khop in zong, bang mup zaih ding ka hiam cih pen, amah le amah a khentat kul e na ci. Hi e, hi e. Mi a de lo sia do khop in ko kho ten bel kan sau, kha ten bel lang do khop ci e maw. Tua pen, ong thei leh, ut mahmah ing e. Ci ne le tuni. Aw le, aw le, ci ne le.